phokmikhala kajiwui khararchan hila theikhuilaga ringphālāka. Ithumli tampakli somkhangasak tharan, Varena kahora nao akha sāranu da chihokharāwui mission li sharuk khuikahai ithumwui ava avā kachungkha zangrokda leiya. Hiwui vang Varivarāli ningshiya, kala athumna shongza khamashung haophokmikahai saikorawui vang ithumla aja phaningungda ningshida leili. Atam akhali, Jehudi pāshi hi Philistine eina rai hi ngararshona. Ashi hi rai khangarar tharan, atam akhali pāngmon Eli kaho ana mungda leilakha, ashi hi rai vātai. Philistine li rai vākatā tharan, Jehudi pāshi chi ringphālāk haowa, rai katāwui vang kaji maningmana, ringphālāk haowa, kajiva Varivarāwui uku hi, upu hi athumna phungkhuilaga raili chi singvāsai. Varivarāwui khaleiya hukum haikhamiya ashiwui uku chi khuikazat eina athumbing chi ninglum haowa, ringphā haowa. Chi singlaga khavā tharan, ithumwui hi, rai hi ithumna yuilākra da athum hi phaningsai. Kha, kulashilāk eina, chi maningsāthumana. Chili Eliwui naomayara khanila athisang haowa. Kakhalatva khikhala jiakha, athumna Varivarāwui aming hi khudam sāda shichinsai. Kha Varivarāli phākhuilaga kazatta yur mangasāsāthuwa. Kum makuwui thili Samuel hina Israelli thanmida ashi ana khaung tharanli kathākhala jiakha, aruila Philistine kaho hina ashili rai rātālui haowa. Kum makuwui amarak hili Varivarāwui tekhamatei ot hi sāmikahai kho. Ashiwui kameo, Philistine wui kameowui Dagon kaho apam chili Varivarāwui upu hi haingarum kaji eina khi shokhaokhala kaji ithumna khararchan hi thei. Kha hithāda kum makuwui alung hili Varivarāwui tekhamatei ot hi khikhala kaji hi Jehudi pāshi hina, Jews pāshi hina shānkhui kahaina, theikhui kahaina, kha athumwui chi malai kahai thai. Chieina kathākhala jiakha, kum makuwui thili Philistine pāshina ashili aruila rai rātā, ashilila rai rātā, ashili mikhanam ot sā, luila makahatla mavāhatkhuipai, athumbing chi khangachee hāngkhavai maleila mirin chi kharingna. Hikathā tharanli, kathākhala, Samuelli rālaga, ashiwui Jehudibing kathānabing, chang kapingabing chirali raimibing hi rai. Ya, ithumwui vang Varivarāli seihā sāmi phalunglu, nawui Varivarā chili ithumwui vang seihā sāmi phalunglu. Seihā maningakha, nana seihā masāmiakha, ithumli kanmikhavai mi maleimana kaji tharanli Samuelna khi hāngkhala, I sāmira. Nathum kha Varivarāli nathum ning ngateilu. Varivarāli nathum ning ngateilaga, nathum Varivarāli hanunglu kaji tharanli, athumbing hi Mizpah kaho apam chili rāngarumlaga, Varivarāwui mangāli athumbing hi seihā sāi. Chapngachai, tarula heishoka. Kala athumbing hi Varivarāwui mangāli khumlaga seihā sāya kaji hi ithumna pākhui. Kathā, akashongliva, Philistine pāshina khi sāda lei, o, Jehudi pāshi Mizpahli kazip haira, ashi chi kakhum eina phasā chotlaga yang pangshap mashokla athumbing chi chili pamda leiya, vāusei, rai vāngararusei. Ashili ithumna katonga athumlila sāshimān chapra, da athumbing chi shoka. Kha, tekmateilāk eina kathāhao. Athumbingna Varivarāwui mangāli seihā sālaga, kakhum eina chara tālaga seihā kasā tharanli, sifulaga kharei atam chi tharanli, Varivarāna tekmateilāk eina akhon khongngasaklaga, chang, Varivarā kaho china athumli kanmiya kaji hi ithumna Bible li kapā samphangdai. Chiwui thili Samuel hina Varivarāli ningkashi tui sāda Ebenezer kajiwui lunggui hi shunna kaji hi Mizpah eina Shenwui amarak hili kajiwui hi ithumna pākhuiya. Kakhalat khikhala, Samuelna Jews bing hili mamalai ngasak khangaiva, yanglu, lunggui hi shunhaira kho kajina. Lunggui chi khiwui vang kashun khala jiakha, ngachon khamiya lungguina kaji hi ithum mamalaipaima kho kajina. Eben Ezer, ngachon khamiya lunggui kaho hi ithumli mihaira kho kajina. Eben lunggui, Ezer khangachon. Varivarana ngachonmi kahaiya lunggui chi ithum mamalaiasa da lunggui chi shunmihai. Hithāda sāda lunggui chi shunkhami chi ithumna aja hi phaningungda khaleina. Varivarana ETNBA li thanrāmi kahai, Varivarana ETNBA li ngachonrāmi kahai, manglā ringli ngazanda khaleibingli khangmathotmi khavai da hili ithumbing hili, hili somda khaleibing hili ngachonmi kahaiwui khararchan kachungkha leiya. Ebenezer, nawui mirinli, iwui mirinli Ebenezer kachungkha ithum samkaphang lei. Nawui mirinli Ebenezer khi do jiakha nala khararchan hāngkhavai leisāra. Iwui mirinli Ebenezer khikhala jiakha ila hāngkhavai kachungkhala leisāra. Atam akhali Jishuwuili khakazānao mi tharā rai. Kusti khakazānao tharā rai. Athumbing hi raimihaida ringphāna da hanungser kahaina. Athumwui ngachaili mi akhava Jishuwuili hanungluiya kaji ithumna khararchan hi shai. Khiwuivang hanungkhala? Jishuli i ningshina haira, nana ili raimiya da hi hanunga. Awui Ebenezer a phaningkhaung eina hanunga. Nawui mirinli, na kachot atamli, aja zātham hāngkākhavai makhalei tharan, i ajava naoli khi eina mizānikhala jangda, na malung ringda leilakha, nali khongnainao, makatheinao akhana nawui shim khamongli nali samrāhaimi kahai chi na maphaningungdo. Ebenezer. Nawui nao lairik vātamsāda school fees hi makhalei tharanli, nana Varivarali seihā sālaga kapo tharanli, admission sāmikhavai da pheisā samkaphang chi na maphaningungdo. Ebenezer. Shimpan mirinli preikharni nganangshon haida, khonzarshon haida, chatnanai, chatnanai, kainanai, teknanai, chikathā thā mirin chili ringda leilakha, sipsāda, sifuda, chapngachāda, Varivara mangāli kapo tharanli, naniwui shimkhur, naniwui ngachaili ngacham khamiya samkaphang chi maphaningungdo. Ebenezer. Varivarana ngachonmi kahai chi maphaningungkhala? Na kazāda, cancer kazāda, o kazāt kashi kazāda leiya kaji eina seihā sālaga kapo tharan, treatment khavā tharanli raikakhui na maphaningungkhala? Ebenezer. Varivarana ithumli hithāda sokhami kaji hi kachungkha mihaida lei kaji hi ithumna shānphoksi ja shānla makhuikharar Ebenezer kachungkha leipapamma. Ajawui hili ithumna hithāda rāsamkaphang atam hitharanli, nana ram khangateili shimpan kahai sāsālapai, kha nali Varivarana thanrāmi kahai, nali Varivarana somi kahai nana phaningungda leira. Ebenezer ithum katonga lunggui shun kahai. Aja ili hitangda thanmi kahaiya Varivara akhamala chipapamra kaji hi ithum phaningungsa. Kala ajawui hithāda ithumli sokhami thotli ringkhangasak hili Varivarana ithumli kayākha hakmahāda, tekmateida, mikumona maphaningkhuikharar, na eina tangdala, i eina tangdala maphaningkhuikharar otsak eina Varivarana nali ngachonmi kahai, Varivarana nali leishimi kahai, Varivarana nali pheomi kahai saikora chi ithum phaningunglaga Varivarali ningkashi atam ngasāngasaksa. ETNBA wui vangna da ithumna anniversary khamayon hili rākazang ithum saikora Varivarawui sokhami chi shānkhuisa. Apāngli shānlala makhuikharara Varivara sokhami chi ithumwuina kaji hi ithum phaningungsa. Kala rākazang saikora Varivarawui sokhami chi phungkhuilaga aja hiwui eina ithum ngathānsa kaji hila hāngngaiya, ningshilāk haira.